Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-akini, ɣer srid-aki ara d-nawi s-daki, deg Tizi Uzzu. D tadwilt Micro ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tin wulef, tettili-d mkul ass, ḥaca ticki neɛya, mkul ass ɣef 9 n yiḍ d asawen, anda nesqerdic tilufa, nettawi-d isallen, u daɣen nesqerdic kra n tlufa icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar, ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel, anda d-nessemlil les supporters, anda bɣan ilin, di tamiwin yemxalafen n ddunit, s ttawil n Viber, bac ad d-ikkin, wala d-awin, ad d-inin ṛṛay-nsen di la JSK, axaṭer la JSK mačči d tarbaɛt n ddabex uḍar kan, diɣenni, c'est un symbole, ɣef wayakini i nexdem tadwilt-akini, bac ad d-nawi awal fell-as s lferḥ d ameqqran, i tikkelt nniḍen, avec plaisir, ma nezmer ad t-id-nini akka s tṛumit, i d-uɣaleɣ ass-agi diɣenni, akken ad d-neqqim kra n tegnatin, u ad d-nawi ɣef isallen, ɣef wayen d-ittilin dakini, di temdint n Tizi Uzzu, ayen diɣenni i d-ittilin, ladɣa leqdicat n ddabex uḍar, nzwir deg-s, d tarbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Ihi akkagi, bɣiɣ kan ad nexdem un petit réglage i lmezwir akkagi, imi ara nebdu akken twulfem, teẓram, nṭalab-d ad nẓer amek le son, ma yetteffeɣ-d mliḥ, ma yetteffeɣ akken iwata. Azul i Qasi, Ɛumer Dris, azul fell-awen. Inwet-iyi-d kan ma le son ileḥḥu akken iwata. Voilà, tanemmirt Lucy Lunis Besɛi, yenna-d 6 sur 5, c'est très bien et c'est tant mieux. Donc, ass-akini, ad d-nawi kra isallen sya u sya. Tamezwarut, ad d-nesmekti kan iḍelli, ur nessaweḍ ara ad nexdem tadwilt axaṭer neɛya. Neḥḍer-d tikli tameqqrant i d-yellan dakken i temdint n Tizi Uzzu. Werǧin i tt-walaɣ akka am tinna. Ḥeḍreɣ-d i les marches, le MCB, ladɣa deg useggas n 94, d 95 dakini, di Tizi Uzzu, anda ddukel le MCB, tecfam, yella MCB, Commission Nationale, Rassemblement National, Coordination Nationale, meɛna xeddmen tikliwin anda meqqrit, meqqrit, aṭas i d-ittruḥun, smektayen-d ladɣa ass n 20 yebrir n mkul seggas. Ihi, iḍelli tɛedda la marche, akken ttwalaɣ la marche n yiḍelli, tɛedda-tent merra s lɣaci yellan. Lḥiɣ ar tama, ar d akessar, ami qrib la gare, nwiɣ tura, mi ara d-uɣaleɣ ɣer deffir, ad d-afeɣ dayen tfukk-d d asawen. Taggara, lḥiɣ-d, tleḥḥu la marche akkenni, lḥiɣ-d, wwḍeɣ-d ar tlemmast n temdint, ruḥeɣ-d armi zdat lbanka-nni la BNA, mazal wiyiḍ ttalin-d deg winat, i ukessar, ttalin-d, ttkemmilen d asawen, leḥḥun di tama n unnar umenzu n November. Ihi, iḍelli d yiwet la marche exceptionnelle, i leɛmer i tt-walaɣ akka am tinna, qwan lɣaci, aṭas i d-iruḥen, aṭas i d-iruḥen ar tikli-akini, nwala imɣaren, timɣarin, nwala arrac imecṭaḥ, nwala ilemẓiyen, bien sûr, d nutni i ixedmen cwiya un peu de, amek qqaren, wiyaḍ s drapuwat, lmuhim, lḥan bac ṭṭalaben akken ad tbeddel lḥala n tmurt, ad telḥu dans une bonne gouvernance et la démocratie. D ayen i nettmenni akkit, nettmenni-t i tarwa-nneɣ, nekkni ayen nɛac, nɛac-it. Tura ilaq iwweḍ-d lweqt ad tbeddel, ilaq ad tbeddel, ncallah s talwit, ad tbeddel s talwit, s talwit, akken teqqaren, d lɛali s talwit, axaṭer talwit ur d-tettaǧǧa ara yir ccwami. D wakini ihi i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ass-akini, tameddit-agi surtout, yuli-d kra ugeffur, akka tura yekkat kra ugeffur dagi temdint n Tizi Wezzu, meɛna kullec ileḥḥu akken iwata. Ad nɛeddi tura, ma tebɣam, ɣer la JSK. La JSK, akken teẓram d acu i tt-yettrajun, i tt-yettrajun d timlilit-ines n leɛḍil, neɣ retard i tella, d timlilit n wass wis 6, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, gar-as akked Sidi Belɛebbas, i d-itteddun ihi s lazekka, ilaq ad d-tili temlilit-akini, ma yebɣa Rebbi ad d-tili ɣef 6:45 dqayeq, donc ass le 4 novembre, deg unnar n 24 furar, di Sidi Belɛebbas. Donc nettmenni, bien sûr, la JSK ad d-tuɣal ad terbeḥ timlilit-akini, u neḍmeɛ ad tt-id-terbeḥ bac ad tkonfirmi par rapport à les matchs, ladɣa win iɛeddan tikkelt nniḍen anda tessaweḍ terbeḥ timlilit-ines, donc d ayen nettmenni bac ad tkemmel ad taẓ ar zdat, xaṭer tura le classement attan en cinquième position s 13 tneqqiḍin, zdat-s tɛedda, bon, le classement mačči weḥd-s, tesɛiḍ Lmuludya n Wehran akked la Jeunesse Saoura, sɛan 13 tneqqiḍin, la Jeunesse Saoura tesɛa sebɛa temliliyin kan i telɛeb, ma JSK, donc attan en cinquième position, trois, quatre, cinq, sɛant le même nombre de points, le MCO, la JSS akked JSK, ma ar zdat, deg uqerruy le classement, d CRB, tesɛa 20 tneqqiḍin, u tebɛ-itt-id Lmuludya s 17 tneqqiḍin, d acu Lmuludya tesɛa un match en retard. Voilà, azekka diɣenni, dɣa s lazekka ad d-yili le match diɣenni en retard gar l'USMA, le JS Saoura. JS Saoura bac ad tessiweḍ tmanya temliliyin, anda ma terbeḥ ad tali, ad tɛeddi, balak ad tesɛu 16 tneqqiḍin, ad tebɛ juste CRB akked Lmuludya n Lezzayer. Donc voilà la situation générale i ara tili temlilit-akini n la JSK akked Belɛebbas. Ilaq ad terbeḥ le match-agi en retard la JSK, bac tamezwarut ad tkonfirmi, ad tetbeɛ, amek i s-qqaren, ad tetbeɛ la reprise-akini, la victoire i iɛeddan. Donc d wakini neḍmeɛ ad d-yili wayakini. Ttqeɛɛideɣ kan les notes-inu dakini, xaṭer bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef tid i d-iwwin, ɣef i d-yenna Crif Mellal, uselway n la JSK, ɣef temlilit-akini, ɛla ḥsab yiwet la déclaration i d-yessufeɣ le buteur, yenna-yak: les derniers trois points augmentent notre confiance, mais à présent on est appelé à confirmer. Wagi d-yenna Crif Mellal ɛla ḥsab le buteur. Donc ilaq ad tkonfirmi la JSK ar zdat bac imsebɣiyen neɣ les supporters, imferǧen n la JSK, ils vont se sentir à l'aise. Donc u diɣenni newwi-d Ḥemrun, yenna-d: nous avons préparé le match-akini pour continuer sur notre bon bonhomme de chemin. Le moral étant retrouvé, donc nous visons la gagne. Ɛla ḥsab Ḥemrun, la JSK terzu ar décider à se donner à fond pour être à la hauteur et atteindre les objectifs assignés par la direction. Wakini, Ben Chaïra i tama-s i compétition, i d-yewwi, donc, llan d tamezwarut Ṣaleḥ yeqqel-d ɣer les entraînements. Mbeɛd imi akken teẓram, nniɣ, yeqqel-d, meɛna waqila ur yettlɛab ara contre Belɛebbas, mazal ur yeḥla ara complètement, neɣ ttḥadarent pour la